Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatangaasa Kyalo Kĩsũi ta ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũ-MCA wa Mumbuni North. Kalonzo aineena ĩsesonĩ ya kũmũtangaasa Kĩsũi ĩla yeethĩwa SKM Command Center mũsyĩnĩ wa Ilovi, easya kana Kĩsũi ndanolotwa nĩ mũndũ ũmwe, ĩndĩ akwatĩkanie kwĩsĩla ũneenany'a wa andũ kĩvathũkany'o ala moonie kana nĩwaĩlĩte kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Kĩtheka, tũelesye. Kyama kya Wiper Patriotic Front yu nĩkyeevangĩte mbanĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya wodi ya Mumbuni North, kaũndĩnĩ ya Masakũ, na vala kyamwoloota Anton Kyalo Kĩsũi kũkĩlya kĩvevelo kya kyama kĩĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla wĩkwatĩw'a kũtwaĩĩw'a mwainĩ wa 11 mwakanĩ ũũ. Anthony Kyalo Kisoi is our party candidate for the by-election on the 27th. We wish him well. We wish God's blessings and guidance in this very important matter. Nĩ wakati witũ ta andũ ma Mumbuni North, na vaa vai ũndũ ũngĩ, tondũ ĩ journey nĩyambĩĩa, na it is not about ithyĩ yu andũ ma Mumbuni, it is about our mbaĩ yitũ na andũ maitũ Kenya yonthe na mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Kĩla ndonya ũmatavya nĩ kana tũũngamĩte vaa nĩ kana tũsũvĩe andũ maitũ, tondũ nĩtũkandamĩtĩtwe kwa myaka mingĩ. Na sana sana, kĩla ndonya appreciate Ngai nũndũ wa kwoneka nĩ mwana mũini na kũnengwa opportunity nĩ support ĩĩ, na ndiũngama kĩvĩlanĩ kĩĩ kya Mumbuni North. Mũtongoi wa kyama kĩĩ, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaumbũla kana mo ta kyama nĩmekalile nthĩ na kũvikĩĩa wĩw'ano wa nũũ ũla ũkũnewa tikiti wa kyama kĩĩ, ũvathũkanu na syama ila ingĩ ila ineekie kũsakũa ũla ikwenda. After consultations with those who wanted to obtain the party ticket for the by-election scheduled for the 27th, full consultation, yes, because the party did not want to handpick. I'm told all the other parties have handpicked. Yes. Yes. But they are really, it's very unfortunate for them. But the party here has gone through a process of consultation led by Governor Wavinya and our team, the deputy governor who is here. They consulted because we didn't want to handpick a candidate. So one of the people who had consultations is here, Bwana Mwema. Bwana Mwema. If you look at him, he looks like a winner. Yes, absolutely. Yes, right? Absolutely. But after consultation, ameondokea kijana karibu Gen Z type. Yes. Millennial. Yes. I think he'll be the youngest candidate. I don't know. Yes. Yeah. Yeah, correct. The youngest candidate. Ethĩwa Governor Mutua, Alfred Mutua, nĩwendete mbaĩ ya Mũkamba, nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa nũndũ wa heshima ya Mũkamba, nũndũ wa ngwatanĩo ya Ũkamba, tafadhali umya candidate waku ũla wĩkĩte Mumbuni. Eka kae kwenda kũinstall mũndũ. Nũndũ nĩtĩsĩ we, vai chapu chapu na Ruto, vai Mutua na Ruto. Na yu vai haja ya Mutua na atongoi ala angĩ Ũkamba mwenda ũtũmĩka, mũtũmĩke kwenda kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba. I don't think that is fair. Kwoou, syokai vala mbaĩ yĩĩ nĩ kana tũkwatĩanĩe, wĩsa ĩthĩa twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩtwasonga mbee tĩ ĩmwe. Kalonzo nĩwaweta kana e na mũĩkĩĩo Kĩsoi nũkwosa mwanya ũũ ĩtina wa ala aingĩ mekwenda tikiti ĩĩ kwĩtĩkĩla kũmũkwata mbau. Andũ ma Mumbuni, twĩ ĩmwe nenyu, ala me vaa mooka ta representatives menyu, lakini kĩla ũmwe wenyu makwona kwa television kana kwa radio, makwĩthukĩĩsya, kana makwona ona kwa TikTok, kana kwa WhatsApp, nĩtũmwĩkwatya kana ĩmũkumĩla inyw'onthe, nĩ kana mũnyuve mwanake ũũ Anthony Kyalo wa Kĩsoi. Ĩsyĩtwa ĩsu ya Kĩsoi Akamba ĩmaĩsĩ mũno. Ve Kĩsoi ũngĩ wambatĩisye vendela ya Kenya. Wambatĩisye vendela ya Kenya, Mount Kenya. So, ninakupa mkono wa heri and wish you well. Kĩvĩla kĩĩ kya Mumbuni North kyatiwe kwĩthwa kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ MCA Gideon Kavuu kũtiwa nĩ thayũ kwĩ mwainĩ wa 8 mwakanĩ wa 2023. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.